Yfir. Yfir. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Svínakjöt. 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 Hníf. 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 Segja. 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 Flytja. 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 Mjög. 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 Loka. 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 Læknir. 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 Blár. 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 Yfir. Yfir. Í kring. Í kring. Svínakjöt. Svínakjöt. Hníf. Hníf. Segja. Segja. Flytja. Flytja. Mjög. Mjög. Loka. Loka. Læknir. Læknir. Blár. Blár. Klukka. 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 Matur. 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 Kennari. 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 Sína. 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 Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Para. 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 Leika. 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 Franka. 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 Skirtu. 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 Deyja. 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 Klukka. Klukka. Matur. Matur. Kennari. Kennari. Sýna. Sýna. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Bara. Bara. Leika. Leika. Frænka. Frænka. Skirtu. Skirtu. Deyja. Deyja. Klíantur. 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 Blöytur. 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 Læra. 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 Hattur. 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 Hætt. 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 Öga. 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 Móðir. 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 Höfðingja. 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 Höfðingja.
Þurrt. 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 Snákur. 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 Klíantur. Klíantur. Blautur. Blautur. Læra. Læra. Hattur. Hattur. Hætt. Hætt. Auga. Auga. Móðir. Móðir. Höfðingja. Höfðingja. Þurrt. Þurrt. Snákur. Snákur. Líkami. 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 Telja. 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 Kaupa. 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 Tilstaðar. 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 Fyrstur. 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 Kjúklingur. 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 Nemandi. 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 Kanína. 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 Minnisbók. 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 Bítu. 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 Líkami. Líkami. Telja. Telja. Kaupa. Kaupa. Tilstaðar.
Tilstaðar. Þyrstur. Þyrstur. Kjúklingur. Kjúklingur. Nemandi. Nemandi. Kanína. Kanína. Minnisbók. Minnisbók. Bítu. Bítu. Teikna. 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 Falla. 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 Fluga. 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 Fiskur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Teningar. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fyrirgefðu. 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 Standa. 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 Tilfinning. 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 Teikna. Teikna. Falla. Falla. Fluga. Fluga. Fiskur. Fiskur. Á bak við. Á bak við. Teningar. Teningar. Fara framhjá. Fara framhjá. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Standa. Standa. Tilfinning. Tilfinning. Gefa. Gefa.
Gefa. Gefa. Lágt. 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 Hvíld. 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 Höfrungur. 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 Klæðast. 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 Keira. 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 Veikur. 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 Örugt. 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 Strokleður. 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 Nef. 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 Gefa. Gefa. Lágt. Lágt. Hvíld. Hvíld. Höfrungur. Höfrungur. Klæðast. Klæðast. Keyra. Keyra. Veikur. Veikur. Örugt. Örugt. Strokleður. Strokleður. Nef. Nef. Langt. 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 Björn. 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 Svangur. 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 Sonur. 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 Eftir.
Eftir. Eftir. Eftir. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Ein. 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 Sterkur. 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 Skýjað. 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 Brauð. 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 Langt. Langt. Björn. Björn. Svangur. Svangur. Sonur. Sonur. Eftir. Eftir. Aftur á bak. Aftur á bak. Ein. Ein. Sterkur. Sterkur. Skýjað. Skýjað. Brauð. Brauð. Ítla. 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 Rautt. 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 Fein. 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 Byrja. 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 Halda. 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 Grípa. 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 Baka. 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 Sætur. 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 Sætur.
Hjálp. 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 Bók. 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 Illa. Illa. Rautt. Rautt. Fein. Fein. Byrja. Byrja. Halda. Halda. Grípa. Grípa. Baka. Baka. Sætur. Sætur. Hjálp. Hjálp. Bók. Bók. Sjá. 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 Öxl. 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 Pipar. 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 Spyrja. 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 Hvar. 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 Gott. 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 Draumur. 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 Launa. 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 Taska. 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 Sjá. Sjá. Öxl. Öxl. Pipar. Pipar. Spyrja.
Spyrja. Hvar? Hvar? Gott. Gott. Draumur. Draumur. Lána. Lána. Taska. Taska. Blæs. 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 Hringur. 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 Veður. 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 Froskur. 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 Loki. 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 Sulta. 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 Nomme. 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 Ganga. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Faðir. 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 Blæs. Blæs. Hringur. Hringur. Veður. Veður. Froskur. Froskur. Loki. Loki. Sulta. Sulta. Nammi. Nammi. Ganga. Ganga. Horfa á. Horfa á. Faðir. Faðir. Sett. Sett.
Sett. Sett. Gaffal. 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 Fingur. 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 Falleg. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Fíl. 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 Kartöflu. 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 Pinta. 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 Geitur. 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 Vilt. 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 Sett. Sett. Gaffal. Gaffal. Fingur. Fingur. Falleg. Falleg. Skipta um. Skipta um. Fíl. Fíl. Kartöflu. Kartöflu. Binda. Binda. Geitur. Geitur. Vilt. Vilt. Andlit. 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 Súr. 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 Brut. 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 Lítið. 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 Óhreint.
Óhreint. Óhreint. Óhreint. Kvöldmatur. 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 Kaldur. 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 Lím. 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 Tá. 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 Hægur. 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 Andlit. Andlit. Súr. Súr. Brútt. Brútt. Lítill. Lítill. Óhreint. Óhreint. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Kaldur. Kaldur. Lím. Lím. Tá. Tá. Hægur. Hægur. Í. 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 Klára. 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 Áhyggjur. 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 Svartur. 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 Rannsók. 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 Skera. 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 Ríkur. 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 Stort. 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 Stort.
Stemma. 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 Gráta. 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 Í. Í. Klára. Klára. Áhyggjur. Áhyggjur. Svartur. Svartur. Rannsók. Rannsók. Skera. Skera. Ríkur. Ríkur. Stórt. Stórt. Stemma. Stemma. Gráta. Gráta. Bros. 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 Hugsa. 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 Dóttir. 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 Vaxa. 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 Synda. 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 Finnst. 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 Slæmt. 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 Borða. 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 Umferð. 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 Taka. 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 Bros. Bros. Hugsa. Hugsa. Dóttir. Dóttir. Vaxa.
Vaxa. Synda. Synda. Finnst. Finnst. Slæmt. Slæmt. Borða. Borða. Umferð. Umferð. Taka. Taka. Tvöl. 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 Fljótur. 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 Bursta. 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 Koma. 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 Takk. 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 Auðvelt. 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 Köttur. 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 Svín. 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 Litur. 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 Starf. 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 Tvöl. Tvöl. Fljótur. Fljótur. Bursta. Bursta. Koma. Koma. Takk. Takk. Auðvelt. Auðvelt. Köttur. Köttur. Svín. Svín. Litur. Litur. Starf. Starf. Mjólk. Mjólk.
Mjólk. Mjólk. Mús. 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 Hratt. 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 Ömmu. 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 Frændi. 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 Erfitt. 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 Segðu. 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 Refur. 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 Aftur. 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 Saltur. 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 Mjólk. Mjólk. Mús. Mús. Hratt. Hratt. Ömmu. Ömmu. Frændi. Frændi. Erfitt. Erfitt. Segðu. Segðu. Refur. Refur. Aftur. Aftur. Saltur. Saltur. Sykur. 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 Athuga. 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 Sokkar. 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 Hringja. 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 Hestur.
Hestur. Hestur. Hestur. Bjóða. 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 Lifa. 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 Dyrnar. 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 Íþróttir. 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 Kennslustofunni. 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 Sykur. Sykur. Athuga. Athuga. Sokkar. Sokkar. Hringja. Hringja. Hestur. Hestur. Bjóða. Bjóða. Lifa. Lifa. Dyrnar. Dyrnar. Íþróttir. Íþróttir. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Vatn. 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 Glóm. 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 Morgunmat. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Þans. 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 Dýragarðinum. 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 Nota. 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 Hittast. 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 Hittast.
Gult. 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 Dýrt. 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 Vatn. Vatn. Glóm. Glóm. Morgunmat. Morgunmat. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Þans. Þans. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Nota. Nota. Hittast. Hittast. Gult. Gult. Dýrt. Dýrt. Diskur. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Pils. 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 Gera. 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 Skór. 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 Buxur. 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 Grætt. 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 Bæði. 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 Tala. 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 Hlusta. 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 Diskur. Diskur. Eins og. Eins og. Pils. Pils. Gera.
Gera. Skór. Skór. Buxur. Buxur. Grænn. Grænn. Bæði. Bæði. Tala. Tala. Hlusta. Hlusta. Hlátur. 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 Sjóða. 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 Draga. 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 Benda. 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 Lexia. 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 Kýr. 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 Fjólublátt. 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 Fátækur. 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 Jakka. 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 Nautakjöt. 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 Hlátur. Hlátur. Sjóða. Sjóða. Draga. Draga. Benda. Benda. Lexía. Lexía. Kýr. Kýr. Fjólublátt. Fjólublátt. Fátækur. Fátækur. Jakka. Jakka. Nautakjöt. Nautakjöt. Nú. Nú.
Nú. Nú. Stól. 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 Tönn. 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 Foreldrar. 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 Stöðva. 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 Hæð. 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 Krít. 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 Reiðhjól. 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 Lögreglumaður. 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 Opin. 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 Nú. Nú. Stól. Stól. Tönn. Tönn. Foreldrar. Foreldrar. Stöðva. Stöðva. Hæð. Hæð. Krít. Krít. Reiðhjól. Reiðhjól. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Opin. Opin. Drykkur. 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 Grár. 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 Setja. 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 Blása. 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 Olboa.
Olboa. Olboa. Olboa. Bitur. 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 Mála. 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 Fullur. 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 Út. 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 Kvolpur. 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 Drykkur. Drykkur. Grár. Grár. Setja. Setja. Blása. Blása. Olboa. Olboa. Bitur. Bitur. Mála. Mála. Fullur. Fullur. Út. Út. Hvolpur. Hvolpur. Vía. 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 Munni. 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 Gott. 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 Dapur. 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 Hava. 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 Elda. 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 Háls. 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 Eldhús. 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 Eldhús.
Þunnt. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hné. Hné. Munni. Munni. Gott. Gott. Dapur. Dapur. Hafa. Hafa. Elda. Elda. Háls. Háls. Eldhús. Eldhús. Þunnt. Þunnt. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Brjóta. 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 Ódýr. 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 Reiður. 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 Hrópa. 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 Fótur. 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 Fótbolta. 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 Maga. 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 Era. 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 Två. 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 Ungur. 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 Brjóta. Brjóta. Ódýr. Ódýr. Reiður. Reiður. Hrópa.
Hrópa. Fótur. Fótur. Fótbolta. Fótbolta. Maga. Maga. Era. Era. Tvo. Tvo. Ungur. Ungur. Frábært. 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 Ungfrú. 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 Veit. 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 Black. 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 Fjarverandi. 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 Möir. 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 Fjölskylda. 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 Þumalfingur. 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 Á. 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 Svaraðu. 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 Frábært. Frábært. Ungfrú. Ungfrú. Veit. Veit. Blakk. Blakk. Fjarverandi. Fjarverandi. Möir. Möir. Fjölskylda. Fjölskylda. Þumalfingur. Þumalfingur. Á. Á. Svaraðu. Svaraðu. Skrifborð. Skrifborð.
Skrifborð. Skrifborð. Þykkt. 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 Sofa. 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 Grænmeti. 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 Ljótt. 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 Niður. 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 Skólaframboð. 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 Snúa. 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 Gamall. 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 Stutt. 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 Skrifborð. Skrifborð. Þykkt. Þykkt. Sofa. Sofa. Grænmeti. Grænmeti. Ljótt. Ljótt. Niður. Niður. Skólaframboð. Skólaframboð. Snúa. Snúa. Gamall. Gamall. Stutt. Stutt. Fylgja. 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 Lof. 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 Hreint. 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 Reyna. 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 Brjósti.
Brjósti. Brjósti. Brjósti. Vinnur. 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 Hvenær? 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 Stígvél. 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 Pennaveski. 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 Von. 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 Fylgja. Fylgja. Lof. Lof. Hreint. Hreint. Reyna. Reyna. Brjósti. Brjósti. Vinnur. Vinnur. Hvenær? Hvenær? Stígvél. Stígvél. Pennaveski. Pennaveski. Von. Von. Tannlæknir. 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 Heimsækja. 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 Breyting. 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 Finna. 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 Föt. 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 Njóta. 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 Þörf. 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 Önd. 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 Önd.
Hlaupa. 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 Afsökun. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Heimsækja. Heimsækja. Breyting. Breyting. Finna. Finna. Föt. Föt. Njóta. Njóta. Þörf. Þörf. Önd. Önd. Hlaupa. Hlaupa. Afsökun. Afsökun. Kalt. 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 Välja. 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 Poster. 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 Skæri. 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 Stóraðir. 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 Hár. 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 Hundur. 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 Vinna. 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 Armur. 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 Skilja. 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 Kalt. Kalt. Velja. Velja. Póstur. Póstur. Skæri.
Skæri. Stóraðir. Stóraðir. Hár. Hár. Hundur. Hundur. Vinna. Vinna. Armur. Armur. Skilja. Skilja. Rétt. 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 Samloka. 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 Hádegismatur. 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 Steikja. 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 Hönd. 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 Hamingjusöm. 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 Ljón. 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 Íta. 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 Lesa. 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 Með. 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 Rétt. Rétt. Samloka. Samloka. Hádegismatur. Hádegismatur. Steikja. Steikja. Hönd. Hönd. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Ljón. Ljón. Íta. Íta. Lesa. Lesa. Með. Með.